E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā. Ko Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe Scotty. Kua tae mai tētahi wahine tata rite nei tōna mana nui ki tōu Hēkia ki Aotearoa nei, arā ko Hillary Clinton tāku e kōrero nei. I haere koe ki tētahi o āna hui i te Whare Pāremata i te ahiahi nei? Kāre i te i te ahiahi nei, engari ā muri tata nei, ā, kei te haere au ki te kai tahi i tōna taha i roto i te Whare Pāremata. He aha ngā kaupapa ka kōrerohia e ia i roto i tērā hui a koutou ā muri ake nei? Oh, kei te kōrero mātou mō te kōwhiringa nui i roto i te rohe pōti o Mana, ā, me ētahi o ngā kaupapa e pā ana ki te whanaungatanga i waenganui i a mātou o Aotearoa me Amerika. Koinā ngā, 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 ngā kaupapa. I te whakaaro ake au, kei te mōhio rānei ia kei hea Mana? Te rohe e whakataetae mai nā, e whakataetae mai nā koe. Hoi anō, te kawenata, te kawenata e kīia nei ko te Wellington Declaration, Hekia, he whakarerekētanga tērā Ki tā tātou kaupapa karihi kore arā, nuclear free? Oh, kei te kōrero tonu a ia me te Pirimia, me Murray McCully, me ētahi atu o ngā minita, ā, ākuanei pea ka puta mai tērā kawenata, ā, engari ki taku titiro kei te mahana haere te whanaungatanga i waenganui i a tātou o Aotearoa me Amerika. Ka hoki whakamuri aku mahara i te wā i ahau i roto o Amerika mō Aotearoa, i tērā wā, ā, kua, kua nuclear free o a Aotearoa, he wā uaua tērā, engari mai anō i tērā wā ki tēnei wā, ka mahana haere, ka mahana haere, nā reira ka kite tātou i konei a ia ki te kōrero ki tō tātou kāwanatanga. Ki ētahi atu kaupapa i āianei Hēkia, me auahi kore a Aotearoa a te tau 2025, koira hoki te whakatau a te pūrongo a te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata, me tautoko te iwi Māori i tērā whakaaro? Ā, ahakoa kei te mōhio au he tino uaua tēnei, āe, koirā taku tino tūmanako kia whakaae katoa Ngā iwi o Aotearoa ki te tautoko tēnei kaupapa, kia whakakorehia tēnei mate kino i waenganui i a tātou. Nā reira, ahakoa he uaua, koirā te tūmanako. He wawata noa iho, ka tutuki rānei? Ā, Tērā pea ka tutuki tātou, nō te mea kua kite kē tātou, ā, kei te, kei te iti haere ērā o ā tātou whanaunga e kai hikareti ana, ā, mai i tēnei tau ka whaka, piki haere te tāke tūpeka, ā, ka whakaiti haere tērā tau kei muri i a tātou ka, ka, ka iti anō, oh, ka peke anō te, te tāke tūpeka. Nā ēnei āhuatanga katoa, He whakahau ēnei ki ā tātou whanaunga kia whakakorehia e rātou tēnei mahi kino mō rātou, mō ngā tamariki kei te heke tonu mai. Tēnā rawa atu koe Hēkia, e pūhia mai nā e Tāwhirimātea engari, tēnā koe i manawanui mai nā, kia ora rā. Kia ora.